Na ko no ko ling agu jutuda mar. Rena sena chi Ho general knowledge chi Ho GK mente roko churgel kada. Endo mar na kisom kisom rena sena okona chi, chi badabadi, chi video koreyo, nen ko no ko hiju daiye, endo nena ko etre bu nel daiye. Endo mar okon koge bu nel sanangoa, endo tundu jong bu leya. Jodi kabu nel sanangoa do, bu kabu nenel leya. Endo mar tundu jong bu lecha, sabin ko bu eto echa, esu bugin bugin ko no ko ling ol agu kada, chi ling sagom agu kada, mar endo pure kaga adki to arpa bu leya. Endo mar nimpa 1 number ko no mena, 1 number ko no bantana, uter ba, par gare na. Uter ba okon chandu re namoa? Endo uter ba do okon chandu re bitha, chi okon chandu re namoa name do? Endo nimpa hanal ko olakana chili ko mar mena Sardi chandu, chi are mena Mage chandu, chi ure mena Sendra chandu, ure mena Mage chandu ge nyol keda nino Sardi chandu. Sardi chi Hapal chandu reyo bari mid ge nyol keda. Endo okon chandu re namoa? Endo nende abena sari hanal ba tana, ure mena Sendra chandu re namoa. Endo arpa bu leya mar 2 number re ko no, 2 number re ko no bantana abena ko no. Uli ar Madukan okon porob rebu bongaya? Uli ar Madukan, mener do Madukan do jogote do kage batana. Madukan do enage bu meta, bu sumjawa endo Madukan meneriya, tarapa do kabu sumjawa do Matkam bu meneriya. Uli ar Matkam menchi Madukan okon porob rebu bongaya? Inka ete bu tarapa do Madukan menke do kako sumjawa. Endo Matkam menre thik. Endo ina okon pare chi chine okon porob rebu bongaya ina king do. Chili ko ma? A re mena'a jomnama, A re mena'a mage, chi U re mena'a hero, chi U re mena'a auri pa seno'e na. En chi U re bantana ba. Endo nende abena'a sari hanal ba tana. U re mena'a ba porob. Chi ba porob re en uli ar madukan do bongawa. Endo mara arpa bu leya. 3 number re kono. 3 number kono re bantana abena'a kono. Noba shabd reya ulte china hobana? Esu pure bidaw kore, chi matric kore, inter kore, ena ko hijuk kano, ulte shabd ko jodi kabu eto kar do. Endo mara ena reya ulte shabd chine tana, noba reya? Chili ko ma? A re mena'a pukel, chi A re mena'a tete, chi U re mena'a marsal, chi U re mena'a nide. Endo noba shabd reya do hoba tana U re mena'a marsal. Noba reya do marsal. Endo arpa bu leya mara 4 number kono re. 4 number kono re bantana. Ol lako bodora. Ol lako bodora ol tada. Endo nena do kage mara. Ol lako bodora ol tada. Ol tada mendo okon puti ol tada che? Chili ko ma? A re mena'a sisir da'a, chi A re mena'a ho disum hon ko, chi U re mena'a pompo, chi U re mena'a sura sagen. Endo okon puti cha ol tada? Endo abena'a hanal ba tana. U re bantana pompo. Pompo puti lako bodora sayob do ol tada. Endo arpa bu leya 5 number kono. 5 number kono re abenag kono ban tana. Jharkhand reya rajdhani do okona? Jharkhand reya rajdhani do okona? Endo salaya chilika ma re mena Lohardaga, chi a re mena Chhattisgarh, chi u re mena Ranchi, chi u re mena Palamu. Endo enre abenag hanal ba tana, u re mena Ranchi. Ranchi Jharkhand reya rajdhani tana. Endo arpa bu leya 6 number re kono. 6 number re kono ban tana. Bulung pure jome re chena hobana? Bulung pure bu jomeya, en somoi re bulung pure bu jomeya, endo chena hobana? Endo nimpar hanal lekana huringe, chi a re mena hara, chi maranga menteya, chi u re mena jang podoga, chi u re mena jang kedeyoa. Chi jang kedeyoa chi menteya. Endo nenre abenag hanal ba tana, u re mena jang podoga. Pure bulung jome re are ko kaji, chi pure bulung alom jojoma, jang podoga. Chi jang but kuna menteya kaji. Endo inage ba jang podoga mente. Jang pure, chi bulung pure jome re. Endo arpa bu leya mar 7 number kono re. 7 number kono re ban tana abenag kono. Sereng siye re chuile diri dul sunum. Chi sereng siye re diri dul sunum chuile hobawa? Chi hobawa? Chuile hobawa? Endo nimpar hanal ko lekan chilika ma re mena 1 January, chi a re mena 2 January, chi u re mena 2 February, chi u re mena 8 December. Endo nenre abenag hanal ba tana, u re mena 2 February. Endo ᱮᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ, ᱩᱭ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ, ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱣᱟᱨ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱝ C ᱨᱮ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱫᱩᱞ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱫᱚ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱣᱟᱨ ᱨᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ ᱪᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱩ ᱞᱮᱭᱟ 8 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱮᱠᱷᱚᱱᱚ᱾ 8 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱮᱠᱷᱚᱱᱚ ᱵᱩ ᱞᱮᱭᱟ, ᱱᱟᱴᱟᱠ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱴᱟᱠᱤᱭᱟ, ᱪᱮ ᱱᱟᱴᱟᱠ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱛᱮᱫᱚ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ? ᱪᱮ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱮ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? ᱱᱤᱯᱟ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱞᱮ ᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱮ ᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱤᱨᱠᱟᱹᱞ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱮ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱚᱯᱚᱨᱟ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱮ ᱭᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱞᱟ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱰᱟ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱤᱨᱠᱟᱹᱞ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱱᱟᱴᱟᱠ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱛᱮᱭᱟ, ᱪᱮ ᱱᱟᱴᱟᱠ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱫᱚ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱫᱚ ᱯᱤᱨᱠᱟᱹᱞ ᱪᱮ ᱯᱤᱨᱠᱟᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱩ ᱞᱮᱭᱟ 9 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱮᱠᱷᱚᱱᱚ᱾ 9 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱮᱠᱷᱚᱱᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚᱱᱚ᱾ ᱠᱚᱢᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ? ᱠᱚᱢᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱞᱮ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱛᱤᱭᱳᱜᱤᱛᱟ, ᱯᱨᱚᱛᱤᱭᱳᱜᱤᱛᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚᱢᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱜᱮ᱾ ᱠᱚᱢᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱮ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ? ᱠᱚᱢᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱪᱮ ᱯᱨᱚᱛᱤᱭᱳᱜᱤᱛᱟ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ? ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱱ ᱯᱟᱨᱮ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱮᱞᱮᱠᱮ ᱢᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱲᱟᱭ, ᱪᱮ ᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱯᱟᱰᱩ, ᱪᱮ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱫᱟᱵᱟᱫᱤ, ᱪᱮ ᱭᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱲᱟᱛᱟᱲᱤ᱾ ᱱᱮᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱩᱭ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱫᱟᱵᱟᱫᱤ᱾ ᱠᱚᱢᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱪᱤ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮ ᱠᱚᱢᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱫᱚ, ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮᱫᱚ ᱯᱨᱚᱛᱤᱭᱳᱜᱤᱛᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱦᱚ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱫᱟᱵᱟᱫᱤ᱾ ᱵᱟᱫᱟᱵᱟᱫᱤ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱠᱚᱢᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱜᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱩ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱛᱩᱱᱰᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ ᱢᱟᱨ ᱵᱩ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱛᱩᱱᱰᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱞᱚᱝ ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱢᱤᱫ ᱠᱮ ᱨᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱭᱚᱜ? Holong ando sasang bu midke re china bayoa? Endo nimpa hanal ko ol akana chidike, 1 re mena parsadi bayoa, 2 re mena Colgate bayoa, 3 re mena sinduri bayoa, 4 re mena guruku bayoa. Endo chine cha bayoa, holong ando sasang midke re? Endo nenda abena hanal bu atana, 3 re bantana sinduri. Endo ena practical rup tere bu neliya chi, practical lekate bu nel leka reyo, sasang ando sinduri bu midke do chilike nel bayoa menke do, ina ko kaji holong sasang sinduri mente ko kaji cha. Holong ando sasang am midke do sinduri bayoa mente. Enmen kaji ko kaji aira, chi aira buro ko holong sasang sinduri mente kaji juriyo. Inage holong sasang midke sinduri bayoa men lekana. Endo mar nimigi kono taikana. Nen kono ko nelkete chilike bu adakeda, chi ninta jang nel betakete, abu era re chilike, mon re chilike rai ko hijuine, endo comment kore bu jagar kulecha. Endo jodi okon lekan patike bu dorkar bu comment kulecha. Endo mar jodi nen Bapal Jibon channel kabu subscribe ta do, bu subscribe ta te bu rike techa, endo ninkan patike abu ta eso anjate beta hijune. Endo tangi re bu taina ando mendo ga video lagid, cha ando mendo ga patike lagid. Endo mar sabin ko aling pahate juhar, ando bitiam.